It was at this moment that he knew he fucked up. N maa o yɛla di niŋ ma nambɔɣu pam. Ashee yɛla yɛn niŋmi nambɔɣu gari lala. Ayi, m bi zɔri nambɔɣu. Ba ni ku bɔri ni yi baŋ shɛm, a nam nayiɣisi n-nyɛ ya. الله لا إله إلا هو الحي القيوم Doo, kom maa ku ka maa gba niŋ fahi ŋɔ. Yi mi maa, o nyɛla baanga. N yɛ samari ka yɛli fala, samaru, samaru. Abdulwasir, Amaa ka zaŋ shɛli m ma ni zaŋ ti a, ka ni jɛŋgbara tim niŋ di ni ni a zaŋ chaŋ ti ti jɛŋgbara maa ka bɛ ŋub ka chi maa, ka a zaŋ ti zali ka yi bee diɛmdi maa. Jɛŋ ka bɔ? Binkɔbili n kaana bɔ ka tom bɔhiri ma ni ya ka bɔ? Man daa kɔŋla ni n ti baŋ shɛm. Nyin dee yi saɣi ti ma, n nyɛla ŋun yɛn ti a moto palli. Ti paɣa so daa shee tɔbu ŋmɛrimi ti kpe tɔbu ni. M ba Jango, kam na kpe ni kpe nti libigi sooja bihi maa ŋɔ. Nti a nya Sudan tɔbu din sani. A daa kani. Yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa, a yi yɛli n gbaagi maa, dɔɣite kpɛɣu nyɛ ba. M poya di pa nyini yɛn be tooni kaman dola ka chaŋ m ba a sani, tɔ amaa ka mani yɛn be tooni, nyini n-ku yɛn be tooni ka chaŋ. A nyɛ mani Zakiya, a nyɛ ni yiri yini ŋɔ maa, di ti lan suhi Naawuni ka n nini bihi a yom ka di gun ti. Allah la ilaha illallah Allah. A yi sheege nya. Masha Allah. Nyama a baŋda ni bua sa kpe. Masha Allah. Ya tap tap wa bintu Sudan. Masha Allah. I don't want peace. I want problems always. Janga mini noma.